Kedam tang jak hong ni phai hinier ni dipu lamding atwar piari gedo rong pangthira long Karbi Anglong Autonomous Council eviction drive asai deng det banapi jak hong ni phai ke thomani Karbi Anglong Autonomous Council CM Bangalore long Karbi Anglong Autonomous Council a hinpen pherang kya mai padopon Angtong Engti ke enut MAC kerem tang abang phu lapen enura culprit mate adai kedo abang phu chot Angtong Engti ke culprit lagi Angtong Engti ke asongjapo kali Karbi akhe phan thang ke thedung akerap ave Angtong Engti Kathar is a culprit. Lapen he is a defeated MAC candidate. Lapen no contribution for the Karbi society. Bang soalam thela ke kedam tang jak hong ni phai ke thom ani CM Bangalore long pherang kya mai kang ne hud MAC Amar Tisso kaning je pon alam the Bangso pherang kya mai kang ne hud MAC Amar Tisso kaning je pon ke epecial sia song lake kedam tang pharokre sirkebra trokebra sirkepen troxikebra isianing kan hud sik schedule bangke che dordilo pusi hemprek ki hang asong lo bonta non lada ka bangke puthat sik schedule si ke hang lake puthot pachiroi thurong lo pusi ningje pon APSLC bage 1969-71 abangala ke 6 schedule ke dordilo puse autonomous state si ke hang la pen state ke palong la bang so party lo mati lada bang APSLC bang aku 6 schedule bang se aku hang thurong 1950 aku pachiroi thurong Angtong Engti komat lo Angtong Engti ke MAC kili kahut kerem tang abang thu lapen inut adai ke do mate akal preda bang chot la sojok si police atum kang nang pon lupusi ar bopon alangke Angtong Engti abange mala hui Angtong Engti is a defeated MAC candidate lapen Angtong Engti ke culprit lagi Penangan social media long asongjapo pu hangjo hanghai seta Angtong Engti ke asongja sarpo amat se kali lake Karbiara raphan kachong thui kachobaya bangchot sik schedule alam than po election thordun po lata kachapahai thek laputa kali songya sarpo kali no lake Karbiara raphan pachobai banglo netum sik schedule pangtang nang po netu election na thur thei page thurplu ki thur mena chepahai thek ta kali di Jai kathar mata songja sarpo kali lake inut kur cinema bang phulo lapen Angtong Engti setame songja sarpo kali alang like inut MAC kili ga hut kerem tang bang phuchot alang like adai ke do mate culprit lapen karbia khe phana bangke thangnat ke the dung akerap abelang puta pherang kya maya longpen MAC Amar Tisso akoi arwak pon jai kathar ta kali lake kur cinema hela jai kathar ta kali lapen ke la Angtong Engti Kathar is a culprit lapen he is a defeated MAC candidate lapen no contribution for the Karbi society Bangso pherang kya mai kang ne hut EM barim mate MAC Amar Tisso MAC mate EM barim Surjo Rongphar lapen MAC Johnny Timong lapen MLA Dorsing Ronghang setami Jetong News report Karbi Anglong.